Karai mungga ganghkau punra kaw nna, nu wa hpunau ni hte hkrum tsup lu ai majaw, kabu myit dik nga ga ai. Myit ai kaw du u ga, maw ai lam byin u ga, hkrung ai mungga kabu hpa shiga hte kalang bai wenyi n-gun atsam jawm la ga. Ngwipyaw kabu gara chyeju hpring tsup ai shani nhtoi rai nga u ga law. Dai hpawt gaw, lata ginjai chyeju jaw ai lam hpe aten kru ngu na hta, rau kabu gara nga ga ngu ai ga baw hte wenyi n-gun atsam bai jawm gaw gap la ga. Korinhtu ni kaw shagun dat ai laika 1 daw kaba 12 kaji 26. Shing rai, daw shan langai mi n chyi n mu hkrum yang, daw shan nlang hte gaw rau machyi dum ma ai. Daw shan langai mi shagrau ai hkrum yang, daw shan nlang hte gaw rau kabu gara nga ma ai. Na la lu sai Karai Kasang a mungga gaw masha hkum ngau shagu hpe jahpaw jahtoi ga shaga nga na sai. Korinhtu ni kaw shagun dat ai laika 1 daw kaba 12 kaji 14 kaw na 27 hta tsun shaleng nga ai lam gaw, Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai ni anhte yawng gaw, Yesu Hkristu a hkumhkrang daw shan ni rai nga ga ai. Dai Madu a hkumhkrang hta, nkau gaw lagaw, nkau gaw lata, nkau gaw amyi, nkau gaw ana, nkau gaw n-gun n ja n san ai daw shan ni, nkau gaw arawng n lu ai n san ai daw shan ni, dai hpe arawng hte jahpun da ai. Nkau gaw n htap ai daw chyen ni, dai hpe grau nna jahtap da ai. Nkau gaw htap chyalu daw chyen ni, dai mahtang gaw jahtap lam kaga n ra nga sai. Arawng grit ai daw shan ni hpe grau nna arawng jaw mu ai. Daw shan law law rai tim, hkumhkrang gaw langai sha re. Nbung hkat ai daw shan ni, nbung hkat ai atsam rawng nna, nbung hkat ai lit amu ni hpe gun hpai nga ga ai. Shi grau ngai grau n rai, laklai atsam hte lit gun hpai nga ga ai. Lagaw gaw lata a amu n mu galaw ai majaw, myit n gut nna lata amu mai galaw ai n rai. Garep nra gaw baw n mu tai ai majaw, sama hpajang da ai Yehowa Karai Kasang hpe mara shagun aput angun na gaw n sut nga ai. Garep nra gaw tsawra salum sin nna, shim lum lu na lam re. Tinang hpe sha-ang da ai daw shan a lit hpe gun hpai ai gaw, kabu gara lam nan rai nga ai law. Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan jahkung lu na lam dung rai nga ai. Dai hkumhkrang hta n ru n ra n byin ai sha, daw shan shada da myit tsang hkat nga mu ga, nga nna, daw kaji 24 hta e mung tsun da nga ai. Kamsham ai ni anhte yawng, Karai Kasang a hpung shingkang hpe gun ai ni, Karai Kasang a hpung shingkang shadan jahkung na hkumhkrang daw shan ni hkrai rai nga ga ai. Dai majaw, myit sha anhte hti sai, 1 Korinhtu daw kaba 12 kaji 26 hta, shing rai, daw shan langai mi n chyi n mu hkrum yang, daw shan nlang hte gaw rau machyi dum ma ai. Daw shan langai mi shagrau ai hkrum yang, daw shan nlang hte gaw rau kabu gara nga ma ai. Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai anhte yawng gaw, dinghta hkumhkrang ni rai nga ga ai. Rai tim, Karai Kasang a lata ginjai shaman chyeju lam hte maren, Yesu Hkristu a marang e Yehowa Karai Kasang a hpung shingkang hpe gun ai ni, hkum dinghkum rawng ai, Kawa a sharawng awng ai, Yesu Hkristu a hkumhkrang daw shan a ang ai lit hpe gun hpai ai hte, Karai Kasang a myit du myit dik ai ni tai lu na lam re, chyeju kaba hkam la lu na lam re. Yesu Hkristu a marang e ang ai lit hte Yesu Hkristu hta rau kabu gara nga ga, ngu nna, Karai Kasang a mungga hte wenyi n-gun atsam woi la nngai law. Yawng hpe chyoi pra ai wenyi gaw jahpaw jahtoi jahkum tsup ya malit ga. Hkying ten shagu garai chyeju hpring gabrat nga ai, dai ni dan du hkra, sak hkrung lu ai chyeju gaw, na a chyeju re hpe ngai chye lu. Chyeju ni hpe chye yu let, ngai shakawn nga na, jan pru jan sham chyeju shakawn let ngai sak hkrung na. Oh, Karai chyeju shakawn. Hkritung kaw na ya ten du hkra lam matut wai wa, matu nang chyu sha, nye a sak hkrung lam rai nga, chyeju matut chyeju jaw ai wa. Chyeju ni hpe chye yu let, ngai shakawn nga na, jan pru jan sham chyeju shakawn let ngai sak hkrung na. Oh, Karai chyeju shakawn. Chyeju ni hpe chye yu let, ngai shakawn nga na, jan pru jan sham chyeju shakawn let ngai sak hkrung na. Oh, Karai chyeju shakawn, la la la. Oh, Karai chyeju shakawn. Anhte hpe tut nawng ai bau sin ya Karai Kasang, nsang htani htana a nga u ga law.